Merhaba, kulak burun boğaz uzmanı Profesör Doktor Altan Yıldırım. Horlama çok sık rastlanan bir problemdir. Çocuklarda ve erişkinlerde farklı nedenlerden kaynaklanabilir. Çocuklarda ve genellikle alerjik olan çocuklarda geniz eti ve bademcik büyümesi horlamanın en sık sebebidir ve yapılan bir geniz eti ve bademcik cerrahisiyle bu ortadan kaldırılır. Horlayan çocuk uyku içerisinde düzenli oksijenlenmesi olmadığı için gelişimi bozulur, eğitimde aksamalar olur. Bu nedenle geniz eti ve bademcik ameliyatı horlama ve uykuda oldukça yardımcıdır. Erişkin dönemde ise horlama yine genizde bir kitle olması, bademciklerin büyümesi, burunda et olması, burunda kemik eğriliğinin olması, gırtlak içerisinde bir kitlenin olması gibi çok çeşitli sebeplerden kaynaklanabilir. Bu yüzden bu hastaları mutlaka endoskopik muayenelerle taranmalı. Varsa polipler, etler veya kitleler ortadan kaldırılarak hava yolu açılmalıdır. Özellikle sigara içen kişilerde nazofarenks dediğimiz geniz bölgesinde veya gırtlakta tümör olup olmadığını mutlaka kontrol etmeyi, eğer varsa bu yönde tedavi yapılmalıdır. Horlama bir de hiçbir kitle veya benzeri bir hastalık olmadığı halde apne nedeni olabilir. Apne konusu ayrı bir videoda apne bölümünde dinleyebilir ve izleyebilirsiniz. Teşekkürler.